Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, kaji 42 kaw na 46 hta na rai nga ai. Shaloi, tara sara langai mi htan nna, "Sara e, nang shing nga ai gaw, anhte hpe mung roi lawm nga ndai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai nga jang, Yesu gaw, "Nanhte tara sara ni mung dingnye lu myit dai. Nanhte gaw masha ni hpe gun yak ai lit shagun nhtawm, tinang ni gaw dai lit ni hpe layung mi hte pyi n jahkra yu myit dai." Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Madu a kabu gara shiga hta e anhte hpe shadum ya nga ai gaw, masha ni e yu htang kaba hkra shakawng shakat rai, arawng mala ai Hparishe ni a laika hpe tsun shadum ya nga ai. Masha hpawng a man e rai jang, tinang hpe yu htang kaba hkra galaw dan ai. Grai kamsham dingman ai wa zawn, kyu hpyi nga sa, tsun shaga ai laika ni hte nga sa nna, sumsing mungdan de sa na shakut hkawm sa ai rai yang, awng dang ai lam lu na n re. Shanhte a laika ni gaw namhtun chya shatsawm da ai lupwa ni hte bung ai. Hpa majaw nga yang, dai lupwa ni gaw ntsa lam tsawm tim, kata de gaw n rut n ra ni yet nna, manam shagram matsat shabat hte hpring taw nga ai. Shing rai, anhte mung ndai Hparishe ni a arawn alai ni hpe koi gam let, Karai Kasang a man hta san seng ai hku nga sa lu hkra, shakut sa nga ga law.